þurftur, þurfa kannski bara á seinasta leik. Góður sigur upp á framhaldið að gera, en þetta tók sinn tíma að klára leikinn. Klárt mál. Við vitum að fótboltaleikur eru 90 mínútur og við lögðum upp með að vera bara þolinmóðir og vissum að þetta myndi detta fyrir okkur einhvern tímann og hefur gert það eiginlega að öllum leikjum í keppninni. Við höfum alltaf fengið einhver færi og oftar en ekki klárað eins og við sýndum kannski líka út í Úkraínu og stelum veitt nú sér, við gerum það líka út í Norður-Írlandi. Það var ekki mikið í gangi í þessum leik en verðskuldað þessu myndi ég segja. Hvernig er fyrir ykkur varnarmenn að spila svona leiki þegar hitt liðið kannski að geta sækja alltaf mikið? Það náttúrulega reynir á að bara vera einbeittur allan leikinn og það er líka að leiða okkur mikið að vera með boltar. Þetta var svolítið skrítin leikur hvað það var að bæði liðin, voru ekkert mikið að vilja vera með boltan og á köflum var þetta bara eins og handboltaleikur að hafa stimpla út ákveðna menn og ákveðna menn áttu með boltan og þetta er eitthvað svona sem að maður sér ekkert mikið í nútíma fótbolta. Þetta var hægur leikur en í lokin þá kom smá fút í þetta og það var bara fínt að geta klárað þetta. Næsta leikur gegn Frökkum, það voru alltaf fyrir þessa leiku, allt annað sóknarlið, það var alltaf miklu meira að gera okkur varnarmenn. Já, við reiknum með því að Frakkarnir er alltaf með hörku gott lið og hafa alltaf verið með hörku gott lið í unglingaliðunum. Við hefum náði frábór úrslit gegn þeim í gegnum tíðina. Persónulega hef ég aldrei tapað á móti Frökkum og ég held að þessi enginn inn í þessum hóp sem hefur gert það. Tók á heimavelli núna í keppninni og sóttum gríðarlega mikilvægt stig en í síðustu keppni. Og ætlum við stefningi bara sama, að við tökum stig en við förum alltaf til þess að taka 3 stig en við myndum fara sáttir heim með 1 stig. Ertu vona á að þeir þurfa þannig sé að vinna okkur? Ertu vona að vera þungsjók á okkur? Já, þeir náttúrulega verða að vinna leikinn, það er bara þannig. Sérstaklega eftir að þeir tapa út í Úkraínu. Þá eru þeir komin með bakið upp í vegg meðan við erum algjörlega í bílstjórasætinu með leik til góða og til aðeins líklegir, við endum þetta á tveim heimaleikjum í október, þannig að þetta er bara í okkar höndum, segi ég. Þetta það okkur við leika betur að þeir þurfi að sækja og við getum þá betur fleiri skinnsókn? Jú, það er svo sem alveg punktur að þeir henda okkur vel að líka tilbaka og sækja fljótt. En hvort að það breyti einhverju þá fyrir að þeir þurfa að vinna? Þurfa Frakkar ekki alltaf að vinna Ísland, er það ekki málið? Við höfum bara sýnt að hinga til, það er mjög erfitt að vinna okkur. Við erum búin að fá okkur 3 mörk í þessari keppni. Við reknum með að vera ekkert mikið fleira á morgun. Við erum á toppnum í riðlinum, er meira pressa á okkur en á Frakkana? Nei, ég myndi ekki segja það. Við finnum allavega ekki fyrir pressu í þessum hóp. Það er bara ekki til. Við erum bara einbeittir á þessu við ætlum að gera frá upphafi mótsins og það var að enda þessu undankeppni í fyrsta sæti. Við höldum áfram bara að stefna það.